Yana nga adlaw makaadto kami binubukalan kay mamamarigo kami. Upod ko an ak mga sangkay nga mga palong. Nakausa nga sangkay nga palong hi William tas an usa hi Moong. Paspasero pa gud tam driver nga Lorong. Karasa pagtaplongon. Nagyayakan pa nga Mamer este. Karasa pagdabuha. Ora-ora ka mapasok. Asya nakiayat ako pamarigo ta hadi nga duduha nga bungaw. Ray pa gud in mga salapay. Akon pa an panggasolina. Maupay in igpan-salvage. Pero okay la kay kan William naman motor. Hi Moong na gud la it problema. Maupay ini igtalsok na la ngan igribindes ha pader. O sige niyan na la pag nakaabot na kami ngadto. Niyan na la ak magbe-video pag adto na kami para ganado. O, adi na kami hira anit karigoan kaso magbabaktas pa kami kay makadto kami han may tulay-tulay, hahaha. Pero di naman gud ini masyado nga harayo kay hira ani man la ngadto. Tas an ira siring maupay kuno ngadto. Asya damot nangangarigo. Kamahubi pa gud pagbaktas kay mapasok. O sige niyan na la pag adto na kami may karigoan. 2,000 years later. Adi na ngayan kami, hahaha. Ray na nam ka video hinam pag-abot didi. Kay mga eres paghekakarigo in nga mga opal. Any kay namamarigo na kami but ngan ta music. DJ William Music. William Music ba? Dre kay ungol. Okay, sige, utro. DJ William Music. Sige, amo la adto, damo nga salamat han pagkita nam kapalungan, hahaha.